Shawng nnan KBC Muna Online TV lamang kaw na Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ginle lu na matu ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Rai yang gaw, anhte dai ni hkrit mi na laman hta Karai Kasang mungga hpe chyawm myit mang lu na matu, ga baw hpe nawku ging ai Karai ngu na jaw tawn da hku re ai. Dai ni anhte nawku taw jau nga ai, kamsham nga ai Karai Kasang na lam hpe shawng nnan myit yu ga. Ya dai ni anhte Karai Kasang ngu ai hpe chye wa shaloi, Karai Kasang ngu ai gaw kaning rai wa rai, nye a matu kaning rai wa rai, dai hta shang ga na Karai Kasang gaw anhte a matu hpa ni galaw ya nga ai rai, hpa rai nna shi hpe nawku taw nga ai ngu hpe anhte ni wa myit yu ai shaloi, ningpawt ninghpang hpe wa myit yu yang, shi a lam ni hpe sung sung wa mu mada ai lam nga ai. Hpan ta lam ni hpe wa myit yu ai shaloi, mau na zawn amu bungli ni grai law ai. Rai yang gaw, ndai ni hpe yu ai shaloi, mungkan ga ntsa lamu marang, hka nga npung nam maling, du sat du myeng ni hpe hpan tawn da ai Karai Kasang a lam hpe wa mu ai shaloi, anhte ni a myit kata gaw, aw, anhte shinggyim masha re, ndai magam bungli hpe n dang galaw lu ai hpe, anhte a dai ni kamsham ai Karai Kasang gaw ndai bungli hpe woi galaw ai, ngu hpe anhte wa myit dum lu ai. Shi hpe shakawn kungdawn lu na matu anhte ni gara hku ladat hte sa wa na ngu ai hpe wa myit dum lu hku re ai. Rai sai, rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe gara hku nawku taw jau sit sha nga a ta? Anhte a myit masin gaw gara lam hku yaw shada let shi hpe nawku taw jau nga a ta? Nye a shawng lam a matu sha i, nye a awng dang lam a matu sha i, shing n rai, nye a hpaji chyam awng dang wa lu na matu, gup la lu na matu sha i, shaman chyeju ngu ai hkam la lu na matu sha i, ndai lam ni hpe anhte myit wa yu ai shaloi, Karai Kasang a yaw shada lam hpe anhte kalang mi bai nhtang wa yu mai hku re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte a nawku taw jau lam mahkra hte gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung wa lu na matu re ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai a npawt nhpang gaw, shi a mungga, shi a lam hpe sakse hkam na matu she re ai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 kaw yu ai shaloi, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang hte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai ni anhte mungkan ga asak hkrung ai shaloi, anhte a shinggyim myit ra hku galaw chye ni re ai. Anhte a shinggyim myit kaw hpa baw ra taw nga ngu hpe myit nna shi hpe nawku taw jau ai ni re. Anhte ndai mungga hpe wa yu shaloi, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam na matu tsun wa shaloi, anhte a galaw lam ni hpe bai myit yu mai hku re ai. Dai ni ngai galaw mahkra gaw, kadai hpe, gara hpe shawng galaw taw nga ngu hpe anhte ni myit dum lu na matu re ai. Anhte a shinggyim myit ra ai mungkan ga lam ni hpe jahpring tsup la lu na matu sha n re sha, dai ni Karai Kasang a amu bungli kata hta anhte sa wa shaloi, shi a lam ni hpe anhte ni gara hku sakse hkam na, ndai lam hpe myit yu ra hku re ai. Karai Kasang gaw shi a lam hpe shawng tam mu, nga hte maren, shi a mai kaja lam, shi a hpung shingkang lam, shi a mungkan ga ntsa hpan tawn da ai, mungkan ga ntsa amu bungli law law galaw ai lam ni hpe wa myit yu rai na, shi hpe nawku taw jau mai hku re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte nawku taw jau ai ladat ni n bung ai. Nkau ni nawku taw jau lu na matu, anhte ni hkyen lajang let rai na nawku taw jau lam nga ai zawn, n dum shami kajawng kaja rai na nawku taw jau ai zawn rai ni ma nga chye hku re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte a magam bungli hpe wa myit yu shaloi, hkyen lajang ai lam n nga sha, nawku taw jau ai rai yang, hkrum tsup ai kun? Hkrum tsup wa lu hkra, shi myit ra ai hku anhte gara hku galaw taw nga ai kun? Kaja dik ai hkungga hpe, kaja dik ai shakawn ai lam hpe, kaja dik ai amu bungli hpe anhte ni Karai Kasang man kaw gara hku nawku taw jau sai kun? Anhte ndai lam ni hpe myit yu lu na matu re ai. Rai yang gaw, anhte dai ni nawku taw jau ai lai ladat ni langai hte langai gaw n bung na re ai. Rai timung, anhte nawku taw jau ai magam bungli mahkra hte nnan hpang ai kaw na ngut ai ten mahkra gaw, Karai Kasang a man hta e anhte a myit masin gaw maju chyung ra ai, Chyoi pra Wenyi lawm ra ai. Anhte nawku daw jau ai nnan kaw na ngut ai ten du hkra, myit bra ai lam n mai nga ai. Asan sha hte nnan kaw na ngut ai ten du hkra, myit sin myit sa hte nawku daw jau lu na matu anhte shakut ra hku re ai. Ndai lam mahkra hte gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam re ai. Karai Kasang hpe kaja dik ai myit masin hkungga hte Shi hpe nawku yang, Karai Kasang gaw anhte a nawku daw jau lam hpe hkap la ya lu ai Karai Kasang re ai, ngu hpe myit dum lu hku re. Rai yang gaw, anhte dai ni shi a mungdan, shi a dinghpring ai lam hpe dam wa shaloi, shaman chyeju, shi a lam ni gara hku rai nga ngu hpe anhte ni myit dum lu na matu lam ni ma nga hku re ai. Dai majaw dai ni anhte ni shi kadai re ngu hpe chye lu na matu hte, shi a lam, shi byin shangun mayu ai hpa rai ngu hpe anhte ni shawng dam ra hku re ai. Shi hpe hkungga lara hte nawku daw jau ai hte na sit shang yang, anhte ni a lam mahkra hte shawng lam mahkra gaw ra n rawng hkra hpring tsup wa lu na re hpe myit dum let ai na, dai ni anhte ni dai nawku daw jau lam mahkra hte gaw, anhte a myit ra hku n rai, Karai Kasang myit dik myit ra lam de hpring tsup wa lu hkra, dai ni anhte gara hku nawku daw jau sit shang nna, tsawm htap ai pu hpun sumraw let, tsawm htap ai mawn sumli ai kata kaw, masha law law man kaw, tinang a tsun dat ai ga si ga ngau mahkra hte gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkrung lu na matu hte, anhte mungga hpe madat hkam la, anhte langai hte langai asak hkrung lam mung, tsawm htap ai pu hpun sumraw hte rau rai na, anhte ni a asak hkrung lam, myit masin mahkra hte mung, tsawm htap ai Hkristan asak hkrung lam, Karai Kasang a yaw shada lam hpe jahpring tsup ai asak hkrung lam hpe hkawm sa nga a kun ngu hpe myit dum let ai na, dai ni nawku ging ai Karai Kasang hpe anhte ni rau sha chyawm nawku daw jau let, mungkan ga ntsa rau sha galu kaba sa wa ga law, ngu na, ndai mungga hte garan kachyan ai hku re ai, yawng hpe chyeju kaba sai hku re.